Balıkların sessiz dünyasında ilginç bir davranış var. Öksürmek. Evet, yanlış duymadın. Balıklar da tıpkı bizim gibi öksürebilir. Ama neden? Çünkü solungaçları sürekli temizlenmek zorundadır. Su içinde küçük parçacıklar, yosunlar ya da planktonlar solungaçlarına takılabilir. İşte o anda balık suda öksürerek bu rahatsız edici parçacıkları dışarı atar. Bazı balık türleri bu hareketi öylesine sık yapar ki, gözlemleyenler bunu adeta bir mini su öksürüğü gibi yorumlar. Öksürük, balığın sağlığı için bir temizlik mekanizmasıdır. Yani balıklar hem nefes alır hem de solungaçlarını korur. Doğa her zaman şaşırtıcıdır. Küçük bir balık bile yaşamını sürdürebilmek için bizim alışkanlıklarımıza benzeyen yöntemler geliştirir. Öksürmek sadece insanlar için değil, bazen balıklar için de hayatta kalma taktiğidir.